Поэт фыццаджыдӕр хъуамӕ кӕна лӕггад адӕмӕн. Йе рдыцӕй кой кӕныс, уыдон та сты ӕххуыс уыцы лӕггадӕн, цӕмӕй йӕ рӕсугъддӕр, арфдӕр равдисай ӕмӕ цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕм бахӕццӕ уа. Йе, зӕгъгӕ, ӕнкъарӕнтӕ, рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ техникон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ раст ӕвӕрд куы нӕ рцӕуой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ растдӕр нӕ бамбардзысты ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ афтӕ арфдӕр адӕмы зӕрдӕтӕм нӕ бахӕццӕ уыдзысты. Ӕмӕ дыууӕ дӕр хъӕугӕ сты. Ӕмдзӕвгӕтӕ куы фыссай, дӕхи ӕцӕг поэтыл куы нымайай, уӕд. Зӕлинӕ, тӕлмацгӕнӕг, поэт, уыцы дыууӕ дӕсныйадӕй дӕхи тынгдӕр кӕмӕ хӕссыс, поэтмӕ ӕви тӕлмацгӕнӕгмӕ? Поэтмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй ма мӕнӕн ме сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта поэтикон ӕмдзӕвгӕтӕй ӕмӕ мӕхицӕн ис ӕртӕ поэтикон ӕмбырды. Ӕмӕ Сдӕн поэт фыццаджыдӕр. Фӕстӕ та тӕлмацгӕнӕг. Кӕддӕр мын мӕ мады фыд балӕвар кодта Расул Гамзатовы чиныг «Черные шали наших матерей». Ӕмӕ уыдон куы бакастӕн, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты, ӕмӕ афтӕ арф сӕ банкъардтон, ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цардфӕндаг кӕмдӕр уже мӕхимӕ нысангонд уыди. Стӕй ӕз ма афтӕ зӕгъдзынӕн, ер адӕймагмӕ ӕрвон курдиатӕй куы нӕ хӕццӕ кӕна, уӕд дӕ куы фӕнда, цӕмӕй поэт суай, уӕддӕр дӕ нӕ рауайдзӕни. Ӕрмӕст фӕндонӕй ам ницы рауайдзӕни, уый тыххӕй ма хъуамӕ цыдӕр курдиат дӕр ма уа. Ер зӕгъӕм, мӕн фӕнды, цӕмӕй музыкӕ фыссон, нӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй нывгӕнӕг уон, фӕлӕ курдиат мӕм куы нӕ уа, уӕд мӕ нӕ рауайдзӕни. Цыфӕнды куыст куы кӕнон мӕхиуыл, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ уый у сӕйрагдӕр. Цыдӕртӕ фыстон гыццылӕй дӕр. Мӕ мад-иу дзырдта, цыдӕртӕ, дам, фыстай, хъавыдтӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уӕд уже кӕмдӕр нысангонд уыди мӕ цардфӕндаг, ме сфӕлдыстадон фӕндаг. Ӕвӕццӕгӕн 15-аздзыдӕй дӕр уарзондзинады тыххӕй фӕфыссынц. Мӕ ӕз дӕр уыдӕттыл фыстон, кӕд ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтон, цы у. Фӕлӕ уӕддӕр ӕй мӕхӕдӕг куыд ӕнкъардтон, афтӕ фыстон. Ер мӕнӕ мӕ фыццаг ӕмбырдгонд куы райсай, уӕд ныр зӕм куы фӕкӕсын, уӕд фӕхъуыды кӕн, ер ядон куыд ныффыстон, ер цыдӕр ахӕм хъуыдытӕ, афтӕ зӕгъӕнимӕ нырма сывӕллоны хъуыдытӕ. Ӕмӕ адӕймаг цас дарддӕр цӕра, уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, йӕ цӕстӕнгас дӕр ивы, йӕ миддуне, йӕ цӕстӕнгас ахаст цардмӕ дӕр, адӕммӕ дӕр. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр афтӕ ме мдзӕвгӕтӕм кӕсгӕйӕ ис банкъарын, куыд ивта мӕнӕн дӕр афтӕ мӕ удахаст ӕмӕ мӕ цӕстӕнгас цардмӕ. Ӕмӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг ӕмбырдгӕндтӕн та уыдон та сӕ тематикӕ куыд байста хицӕн, куыд чи цавӕр дзы у Зӕлинӕ уыцы рӕстӕг? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ӕртыккаг ӕмбырдгонд, уый рацыди дыууӕ азы размӕ, ӕмӕ уым фылдӕр сты уже патриотон темӕтӕ фылдӕр и. Уарзондзинад дӕр дзы бирӕ ис, уӕд куыд поэтӕн ӕнӕ уымӕй, ӕнӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕй цӕрын йӕ бон нӕу, уӕлдайдӕр та ма фыссын. Фӕлӕ уым куыддӕр фылдӕр афтӕ зыны адӕймаг йӕхицӕн равзӕрста царды мидӕг йӕ фӕндаг дӕр, стӕй цардмӕ дӕр цӕстӕнгасӕй кӕсы, уыдон уырыссагау сформированный, афтӕ зӕгъдзынӕн адӕймаг. Зӕлинӕ, цӕуыл хъуыды кӕныс ер? Ӕнӕ ма кӕсут, дзӕбӕх уалдзыгоны бон у. Сывӕллӕттӕ ӕддейы хъазынц, тезгъо кӕнынц. Хур Арвӕй йӕ тынтӕ фӕлмӕн айтыгъта зӕххыл. Ӕвӕццӕгӕн, сабырдзинадӕй хуыздӕр ницы ис зӕххыл. Мӕ сабырдзинад куы уа, уӕд адӕймагмӕ фыссын дӕр цӕуы, цӕрын дӕр цӕуы, уарзын дӕр цӕуы. Мӕ сабырдзинадӕй хуыздӕр ницы и. Йӕ кӕмӕндӕрты ӕвӕццӕгӕн ӕнцон у цыдӕртӕ фыссын. Мӕнӕн уый ӕнцон нӕу. Кӕд сӕ тагъд рӕстӕгмӕ фыссын, уӕддӕр сыл бирӕ тыхтӕ схардз кӕнын. Вӕййы афтӕ, кӕд ӕргом дзурӕм, уӕд, зӕгъгӕ, чидӕр бадзырдта ӕмӕ фӕзӕгъы, Зӕлинӕ, ама мӕнӕ мын уарзондзинады тыххӕй исты афысс. Мӕнӕ чызг лӕппуйы уарзы, ӕмӕ уый та йӕ нӕ уарзы, ну, дарддӕр ыл дӕхӕдӕг ахъуыды кӕн. Ӕмӕ афтӕ кусын нӕй. Уый тыххӕй мӕ ӕз сфӕлдыстадон адӕймаг дӕн, нӕ? Ӕмӕ ӕз цы кусон, уый хъуамӕ хорз кусон. Ома уыдоны куыд фӕнды, мӕнӕн афтӕ мӕ бон нӕ вӕййы. Ӕмӕ уӕд куы сразы вӕййын, уӕд мӕхӕдӕг ӕй куыд фӕуынын, афтӕ ныффыссын. Цы мын загътой, уыцы темӕ ныууадзын, фӕлӕ чи зоны мӕм мӕхимӕ мӕхи хъуыды дӕр цӕуынц, мӕ уд мӕхи цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ ныффыссын. Ӕмӕ цал хатты ныффыстон, уал хатты мӕмӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдыдтӕн, уый тыххӕй мӕ ничи загъта, ома куыддӕр сӕ ӕндӕрхуызон хуызы хъуыди уыцы мдзӕвгӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕз мӕхи мдзӕвгӕтӕ куы фӕфыссын, ома кӕмӕндӕр нӕ, фӕлӕ, зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ, уӕд гыццыл ӕнцондӕр вӕййы фыссын. Уый тыххӕй мӕ ды дӕхӕдӕг хъуыды кӕныс, уый, зӕгъгӕ, заказ нӕу, уыдон кӕйдӕр хъуыдытӕ не сты. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ, ӕз тынг нӕ уарзын, исчи мӕм курдиатимӕ куы рбадзуры фыссын, уый тыххӕй мӕ уым мӕхи хъуыдытӕ нал вӕййынц, ӕз та уарзын, цӕмӕй дзы ӕрмӕстдӕр уа мӕхи зӕрдӕйы ахаст. Алы поэт дӕр нал сфӕлдыстадон адӕймаг цы аразы, уым ныууадзы йӕ уды хай, йӕ удварн. Уымӕй мӕгуырдӕр кӕны йӕ удварн ӕви хъӕздыгдӕр? Раст зӕгъыс, адӕймаг цы фыссы, уым йӕ удварн ныууадзы, ӕцӕгӕн йӕ удыхай, раст зӕгъыс. Ӕмӕ уымӕй мӕгуырдӕр нӕ уыдзӕни, уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, цас фылдӕр дӕттай, уыйбӕрц дӕм фылдӕр цӕудзӕни, афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕн Хуыцау дӕр ххуысгӕнӕг вӕййы, ӕмӕ кӕд дын Хуыцау уыцы курдиат радта, цӕмӕй дзы адӕмӕн лӕггад кӕнай, уӕд дзы хъуамӕ адӕмӕн лӕггад кӕнай, ӕмӕ дын уый ратдзӕни уымӕй фылдӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ та адӕмы Ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Адӕмы хорзӕхӕй хуыздӕр ницы и. О, ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ хцатӕ фыццаг бынатмӕ раздысты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ис цыдӕр ӕхцатӕй бӕрзонддӕр чи у, чи уыди мӕ чи уыдзӕни, уый у адӕмы хорзӕх. Конференци уыди Краснодары библиотекӕимӕ. Уыдон ӕрбахуыдтой сӕхимӕ педучилищӕйы студенттӕ ӕмӕ фӕндыди, цӕмӕй сӕ ӕз базонгӕ кӕнон нӕ ирон литературӕимӕ. Ӕмӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр радзырдтон нӕ ирон литературӕйы тыххӕй, Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй, стӕй сӕ фӕндыди базонын фылдӕр мӕхи сфӕлдыстадон куысты тыххӕй дӕр, тӕлмацты тыххӕй фехъуыстой, сӕхӕдӕг сӕм ӕркастысты. Фыццаг хатт фехъуыстой ирон ӕвзаг, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Хъыгагӕн, рӕстӕг уыйбӕрц нӕ уыди, цы хъуыдытӕ мӕм уыди, уыдон иууылдӕр мӕ бон нӕ баци радзурынмӕ сын бамбарын кӕнын. Фӕлӕ цы рӕстӕг уыди, уымӕ мӕнмӕ гӕсгӕ радзырдтон ӕмӕ сӕ базонгӕ кодтон. ирон литературӕимӕ. Ӕмӕ кӕд йӕ рӕзты конференцийы фӕстӕ уыцы ахуырдзаутӕ, уыцы студенттӕй исчи чиныг райса, зӕгъӕм, Къостайы чиныгмӕ дзы иу ӕмдзӕвгӕ дӕр куы бакӕса, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ конференци дзӕгъӕл нӕ цыди. Ирон литературӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд уӕларвон цӕхӕры бирӕтӕм уыди, фӕлӕ алы адӕймагмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн вӕййынц йӕхиуарзон фысджытӕ ӕмӕ йӕхиуарзон поэттӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ уарзын ӕгӕрон уарзты Джыккайты Шамилы сфӕлдыстад, фыццаджыдӕр Хостыхъоты Зинӕйы сфӕлдыстад ӕмӕ Хаджеты. Уыдон сты мӕ уарзон фысджытӕ. Къостайы кой нӕ кӕндзынӕн, Къостайы уарзынц иууылдӕр мӕ йӕ уӕларвон цӕхӕрыл дызӕрдыг ничи кӕны ирон адӕмы хсӕн. Шамил ӕмдзӕвгӕтӕ куы райсӕм, уӕд ын ӕз йе мдзӕвгӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бон нӕ вӕййы ӕмӕ сӕ нӕ бакастӕн. Ӕз ын сӕ хорз зонын мӕ афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ис зӕгъӕн, мӕ цалдӕр ӕмдзӕвгӕты, ӕвӕццӕгӕн, ныр ссӕдзгай хатт фӕкӕсын. Афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ер, зӕгъгӕ, ахӕм дӕнцӕг райсӕм. Мӕн фӕнды ныффыссын бӕх фӕтӕхы. Ӕмӕ ӕз фыссын афтӕ. Бӕх фӕтӕхы ӕмӕ, зӕгъӕм, йӕ къӕхты бын зӕхх фӕйнӕрдӕм скъуыйы. Нӕ? Зӕхх йе та ӕндӕр исты йӕ сӕфджыты бын. Шамил та фыста афтӕ. Цӕуын ӕстӕры ӕмӕ зӕхх кӕны бӕхы къӕхтӕн пъатӕ. Уый та йӕм иннӕрдыгӕй бацыди. Ӕцӕг курдиатджын, ӕцӕг диссаджы поэт куыд хъуамӕ бацӕуа, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Сахуыр кодтон филологийы факультеты университеты. Мӕ уӕд, уӕдмӕ Джыккайты Шамил рухсаг уӕд гас уыди мӕ байгом кодта ахӕм сфӕлдыстадон факультет, кӕд ма йӕ хъуыды кӕныс, кӕд ӕй зоныс ты дӕр. Кафедра, Остинск, кафедра Остинского литературного творчества уырыссагау афтӕ уыди. Мӕ зӕрдӕм бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ нын уӕд Шамил ахӕм заданитӕ радта. Ӕмдзӕвгӕ, зӕгъӕм, Пушкины ӕмдзӕвгӕ, ӕз дӕр ма хъуыды кӕнын, «Я вас любил, любовь еще быть может», ӕмӕ уый хъуамӕ ды ратӕлмац кӕна ирон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ ахӕм тӕлмацтӕ кодтам. Мӕ уӕд куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕзындысты тӕлмацтӕ. Фӕстӕ цасдӕр рӕстӕг сӕм ме ргом не здӕхтон. Ӕмӕ кӕддӕр ахӕм хъуыды мӕм ӕрцыди, зӕгъын, мӕнӕ Лермонтовы, Лермонтовы рагӕй-рагмӕ дӕр тынг бирӕ уарзын. У мӕ уарзондӕр поэт. Ӕмӕ, зӕгъын ын йӕ поэмӕ Валерик, зӕгъгӕ, ратӕлмац кӕнон. Ӕмӕ йыл цасдӕр рӕстӕг фӕбадтӕн. Мӕ мод афтӕ касти, тынг диссаджы куыст ыл бакодтон. Уыди 20 азы размӕ. Ныр ӕй кӕддӕр ссардтон кӕмдӕр мӕ зон, зон, цавӕр тӕлмацтӕ кодтон, уӕд сӕм ӕркастӕн. Ну, федтон ӕй, хӕст нӕ уыди, уӕд Дӕхимидӕг бахудтӕ? Мӕхимидӕг цыдӕр ныхӕстӕ мӕ зон, уӕддӕр цыдӕртӕ хъавыдтӕн, мӕ зӕрдӕйы цыдӕртӕ уыди тӕлмац кӕн. Ӕмӕ бирӕ рӕстӕг тӕлмац нал кодтон. Фӕстӕмӕ нӕ ацы пандемийӕйы рӕстӕг куы уыди, уӕд ахӕм ӕппӕтуӕрӕсеон акци уыди Уӕлахизы бон мадӕлон ӕвзагыл азарын День Победы. Мӕ мӕм ӕрбадзырдтой, мӕ дам, ӕй ратӕлмац кӕн. Мӕ зон, тӕлмацгӕнӕг нӕ дӕн, мӕ зон, тӕлмац дӕр никуы кодтон. Мӕ дам, ма бафӕлвар. Мӕ ратӕлмац кодтон ӕмӕ сын ӕй арвыстон. Кӕй зӕгъын ӕй хъуыди, цалдӕр тӕлмац ма сӕм уыди, фӕлӕ мӕнон равзӕрстой. Ӕмӕ, дам, куыд зарӕгӕн хуыздӕр цӕуынц ацы ныхӕстӕ. Уый фӕстӕ та ратӕлмац кодтон Уӕрӕсейы гимн, фӕстӕ уыдысты ӕндӕр тӕлмацтӕ, Майский вальс, Катюша, С чего начинается Родина. Стӕй ма зарджытӕй цы ратӕлмац кодтон, уый уыди иу сӕйрагдӕр зарӕг, уый мӕнӕн сӕйрагдӕр уый тыххӕй ӕмӕ уым уыцы зарӕджы на безымянной высоте ӕнӕном бӕрзӕнд, уый ӕрцыди тӕлмац фарӕстӕм маймӕ ӕмӕ уый диссаг у. Уыцы хӕстонты хсӕн ӕгасӕй кӕй тыххӕй зарынц зарӕджы, уым уыди иу мах ӕмзӕххон, уый Кӕсӕбиты Тӕтӕри. Ӕмӕ уый диссаг у, ма уый дӕр куы базыдтон, уӕд загътон, ӕвӕццӕгӕн ай хъӕугӕ хъуыддаг уыди. Уый тыххӕй мӕ ӕрхастон зарджытӕ тынг бирӕ ис, фӕлӕ цӕмӕдӕр мӕ зӕрдӕ уыцы зарӕг равзӕрста. Уый дӕр ратӕлмац кодта ӕмӕ тынг фӕцыди адӕмы зӕрдӕтӕм, ӕвӕццӕгӕн йӕхӕдӕг дӕр фехъуыстат. Ӕмӕ тӕлмацы куыст куыд у? Тӕлмац кӕнынмӕ куы нӕма райдайай тӕлмац кӕнын, уӕд хъуамӕ ды бакӕсай. Уыцы зарӕджы кой скодтон ӕнӕном бӕрзӕнд. Мӕ тӕлмац кӕнын куы райдыдтон, уӕд уал йӕ текст ын бакастӕн, фӕстӕ хъуыди базонын, на безымянной высоте. Уый цавӕр безымянной высота уыди, нӕ? Уый уыди хох дзы уыди, ӕви дзы ӕндӕр цыдӕр уыди. Вот ын йӕ истори кӕсыс. Мӕ йӕ истори куы кастӕн, уӕд бакастӕн уыцы 18 лӕппуйы читӕ уыдысты, сӕ мыггӕгтӕ кӕм цардысты, куыд ӕрбахаудысты, уырдӕм. Мӕ уӕд рабӕрӕг и ӕмӕ дзы уыди не мзӕххон дӕр. Истори хъӕуы кӕсын ӕнӕмӕнгӕй, уый тыххӕй мӕ уӕд раст нӕ ратӕлмац кӕндзынӕ ӕмӕ цыдӕр ныхӕстӕ куы нӕ ратӕлмац кӕнай раст, уӕд афтӕ ис мӕ ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ мидис нӕхъӕнӕй дӕр аивдзынӕ, мой раст нӕ уыдзӕни. Ӕз ирон театрӕн иу мӕй размӕ фӕдӕн тӕлмац кӕнын Демон Лермонтов, уӕддӕр та мӕ цард Лермонтовы сфӕлдыстадимӕ баиу кодта, хицӕн дӕр никуы уыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ. Ӕмӕ Лермонтовы кой куы скодтам, мӕ тӕлмацтӕй Лермонтов мын уыди ӕвӕццӕгӕн ӕппӕтӕй зындӕр тӕлмац кӕнын. Тыххӕй ма уый у Лермонтов. Селина, мӕнӕ ацы тӕлмацтӕм куыд кӕсы? Диссагӕн ма йӕм ӕркӕс. Хостыхъоты Зинӕйы тӕлмац нӕ сылгоймагӕй скъуыддзаг. Мӕ иу зӕрдӕ уарзты арт ысуадздзӕн, ды йӕм ӕнусты тавдзынӕ дӕхи. Дӕуӕн мӕ хъарм тын никӕцы хур ратдзӕн, и ӕмӕ йе уый у а зӕххыл мӕ хин. Это йӕ тӕлмац, чи тӕлмац кодта уырыссаг ӕвзагмӕ, уый нӕ зонын. И сердце выпустит огонь любви, ты будешь греться об него веками. И никакое солнце тебе не даст мой теплый луч, и в этом моя хитрость на земле. Мӕнмӕ гӕсгӕ ай уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмац кодта афтӕ зӕгъын любитель. Ксут-ма, ӕмӕ иу зӕрдӕуарзты арт суадздзӕн, ды йӕм ӕнусты тавдзынӕ йӕхи. Ацы ӕмдзӕвгӕ скъуыддзаг у уарзондзинады тыххӕй. Дзуры, куыд тынг ӕй уарзы, ахӕм уарзтӕй кӕны, ӕмӕ уыцы уарзты артмӕ ӕнусмӕ ис хи тавын. Ӕмӕ, дам, дӕуӕн йӕ хъарм тын никӕй хур ратдзӕн, ома ахӕм диссаджы уарзт ын у, ӕмӕ цыфӕнды зынгзӕрдӕ хур дӕр йӕ тынӕй афтӕ нӕ батавдзӕни, йӕ уарзты тавсӕй куыд батавдзӕн, уый. Ӕмӕ йе уый у а зӕххыл мӕ хин. Мӕ хин уый мӕнмӕ гӕсгӕ ацы контексты дзуры куыд хитрость нӕ ома йыл хинӕй рацӕудзӕни, фӕлӕ куыд ӕцӕгӕн сылгоймаджы алӕмӕттаг ахӕм йӕ аивдзинад, ӕвӕццӕгӕн, чары, видимо, колдовство. Тырнгӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мын ис дарддӕр стыр ахӕм пълӕнттӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ кой та скӕндзынӕн Фирдоусийы Шахнамейыл цалдӕр хайы тӕлмацыл кусын. Ивгъуыд аз ратӕлмац кодтон Сказание о Рустаме Сухрабе, ацы аз тӕлмац кӕнын Сказание о Рустаме, иннӕ аз та тӕлмац кӕндзынӕн Сказание о Сиявуше. Уый фӕстӕ дыууын цыппӕрӕм азы хъуамӕ уыцы ӕртӕ хайы иу чиныгӕй рацӕуой. Раджы мӕ куыст фӕцис, мӕ тӕлмацы куыст ахӕм чиныг рацыди Бахайы куывдтытӕ. Уый у ахӕм дин, кӕцы рацыди Иранӕй, у ӕрыгон дин. Нудӕсӕм ӕнусы ӕмӕ йӕ нысан у адӕмы иудзинад. Ӕмӕ уыцы куыст дӕр бакодтон, мӕ ратӕлмац кодтон уыцы куывдтытӕ, Хуыцаумӕ куывдтытӕ сты диссаджы рӕсугъд ныхӕстӕй арӕзт. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъуыди, тӕлмац кӕнын сӕ уыди зын, цӕмӕн, уый тыххӕй ӕмӕ уый у спецификон текст, нӕ? Ӕмӕ йӕ куыд поэтикон, афтӕ дӕр нӕ ратӕлмац кӕндзынӕ, йӕхи закъӕттӕ сты. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуыцау ххуысгӕнӕг уыди ӕмӕ мӕ къухы бафтыди. Тӕлмац сӕ кодтон иунӕгӕй нӕ, фӕлӕ ма тӕлмац кодтам дыууӕйӕ нӕ адӕмон поэт Цӕриаты Валерий Кима. Алы ӕвзагӕн дӕр ис сӕхи мелодикӕ. Ирон ӕвзаг у тынг мелодикон ӕвзаг. Тӕлмац, хорз тӕлмац кӕд у нымад, кӕд вӕййы нымад, уӕд ӕмӕ йӕ адӕймаг куы кӕса тӕлмац, уӕд ӕй цӕмӕй ма ӕмбара, уый кӕйдӕр ӕвзагӕй тӕлмацгонд уыди. Ирмӕн ацы зарджытӕ тӕлмацгонд куы рцыдысты, уӕд тынг бирӕ адӕм дзырдтой ӕмӕ фыстой, мӕхимӕ дӕр тынг бирӕтӕ ӕрбадзырдтой ӕмӕ афтӕ мын-иу загътой, афтӕ нӕм кӕсы, цыма ирон ӕвзагыл фыст уыдысты. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сыл хорз куыст бакодтон. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ нӕ фесӕфта сӕ мелодикон хъӕлӕс дӕр у. Стӕй ма дзы бирӕ закъӕттӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, Иринкӕ, уым рифмӕ дӕр, ритмикӕ дӕр, хъуыды дӕр хъӕуы ныууадзын. Уый у зын куыст, ноджыдӕр ма поэтикон тӕлмац. Фӕлӕ ӕз уыцы куыст тынг бирӕ уарзын. Йер афтӕ вӕййы мӕ нӕ хӕдзары иу цалдӕр боны ӕддӕмӕ дӕр цӕугӕ нӕ ракӕнын, фӕтӕлмац кӕнын. Мӕ мад афтӕ фӕзӕгъы, ацу уыртӕ, искуы де мбӕлттимӕ абад ӕмӕ дӕ фӕллад суадз. Мӕн же афтӕ зӕгъын, ды йӕ не мбарыс, фӕлӕ мӕнӕ афтӕмӕй уадзын мӕ фӕллад. Мӕ зӕгъын, скӕсӕм ӕмӕ ме мбӕлттимӕ куы абадон дыууӕ сахаты, уӕд зӕгъын, уыцы дыууӕ сахатмӕ ӕз иу 20 рӕнхъ ратӕлмац кодтаин. Мӕ ӕз мӕ цард снывонд кодтон мӕ ме сфӕлдыстадӕн. Ӕмӕ мын ме сфӕлдыстад дӕр уыны, ӕз ӕм куыд ӕргом зӕрдӕйӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ йын куыд дӕттын, цы тыхтӕ мын ис, мӕ зӕрдӕйы тыхтӕ дӕр, мӕ уды тыхтӕ, мӕ мӕм йӕхӕдӕг дӕр ахӕм рӕдау у мӕхимӕ дӕр. Сфӕлдыстад афтӕ у, цас фылдӕр ын радтай, уыйбӕрц фылдӕр дын йӕхӕдӕг дӕр ратдзӕн. Ӕз хаттӕй-хатт фӕкӕнын дис, цӕмӕн дӕн адӕймагӕй гуырд? Цы сусӕгдзинад ӕвӕрд дзы ис Хуыцауы лгъыст ӕви рӕвдыд? Зындзырд, фӕлдурӕджын хъысмӕт, йӕ ныхмӕ чи фӕразы тох, вӕййы мын иу бон цард дзӕнӕт, стӕй та нӕкӕрон фыдох. Уӕддӕр мын а дуне зынаргъ, ӕмӕ ӕз фидарӕй зӕгъын, цыфӕнды уӕд, мӕ царды уаргъ ӕз рогӕн а зӕххыл хӕссын.